South Carolina palik nih suallam ngei loin minung pakhat meithal in a kah. North Charleston palik lutlai Michael Slanger nih Walter Lamar Scott kum 50 cu meithal in a kahnak video cu phone in langhter a si hnu ah dothlaitu US Department of Justice nih Cawnihnih ni ah khan palik Michael cu an tlaih i thongthlak a si. Hi thil pawipang hi kan hnu April ni 5 ah khan a cangmi a si i Scott nih mawtaw mei ceunak a rawkmi a mawngh ruangah a umnak hmun ah palik nih a rak dirter. Cun Scott cu a zaam i Officer Slanger nih meithal in voiriat tiang a kah i cu hnu ah Scott cu a nunnak a liam beh. Charleston nih Scott hi voiriat tiang hrawng tlaih a rak tong cangmi a si tiah a chim. Mr. Scott a upa nih Scott a zamnak a ruang bik cu ngakchia kong ah leiba a ngeih ruangah a si lai tiah Post and Courier sinah a chim. Kan hnu kum August thla ah khan Ferguson, Missouri palik lutlai Darren Wilson nih Michael Brown cu suallam ngei loin meithal in a rak kah bal caah rampi nih duhlonak langhternak tiang in a rak chuahpi bal. US ram chungah hin palik lutlai hna nih kumkhat chungah hin minung tam ngai meithal in an kah hna i cu chungah minung za leng an nunnak a liam zungzal. Asinain kahmi chungah hin anmah sualnak ruangah meithal in kahmi cu zapei zat lawng an si rih. A dang hi cu a sawsawh te ruangah a si tawn tiah BBC thanhca nih a langhter. Keimah ka min cu Nute Far Hniang Sung ka si.